Fel wedys i ar ddechrau'r rhaglen, roeddwn i'n awyddus i'r gyfres gynnig slot i dalentau newydd. Wel, dros yr har, fe fues i'n teithio Cymru gyfan yn chwilio am dalentau newydd o bob oedran, a dwi wrth fy modd i gyflwyno'r cyntaf ohonyn nhw i chi heno. Charlie Lovell-Jones! Helo, pawb. Wel, dwi yma yn ysgol Avanti heddiw i chwilio am dalent anhygoel. Felly, ble mae Charlie? Charlie. Wyt ti'n fodlon dod allan i ddangos i mi beth ti'n gallu gwneud ar y ffidil? Gret, ffantastig. Charlie, oedd e'n sioc mawr i weld fi'n dod mewn y drws heddiw? Oedd. Ie? Oedd mam fi wedi cael galwad o S4C nos ddoe, ond fi ddim yn disgwyl chi. Beth yw dyfreiddwyd di te? Wel, yn y dyfodol, rydw i'n anelu at bod yn ffidlwyr gorau y gallwn ni fod. Herwydd dyna beth dwi'n moyn bod. Dwi'n moyn bod yn gerddor byd enwog i ddweud y gwir, ond felly ymarfer yn garner. Good boy. Da iawn, Charlie. Felly, yma i berfformio'r Tarantella gan Sarasate, rhowch groeso mawr i Charlie Lovell-Jones! Charlie Lovell-Jones! Wel, oedd hwnna'n anhygoel o dda. Sut brofiad oedd hwnna i ti? Brofiad gwych. Chi'n gwybod chi ddim wir yn gallu chwarae gyda cerddorfa neu gyda TV set llawer. Felly mae'n gret. Be sy'n nesaf te? Ti wedi cael y profiad yma ar y llwyfan.
Beth hoffet ti'n neud yn y dyfodol? Yn y dyfodol, dwi'n moyn bod yn chwarae'r ffidl proffesiynol. Dwi'n moyn neud tipyn bach o piano a chwarae mewn cerddorfeidd hefyd. Heb unrhyw amheuaeth, wyt ti'n mynd i bod yn seren, Charlie. Wedi ti, oedd hwnna'n ardderchog. Diolch yn fawr iawn. Diolch yma. Diolch. Mwy i ddod oedd hi wrtha i a Hayley ar ôl y toriad. Dewch nôl atom ni. Da iawn ti. Diolch. Da iawn.